18 tarik December chini Tripura ha gwnangwi lukka misil khlailai tongo. Omo hai kheno chini Ompi Tipra Motha ni luajimung bai chwng tini kwrwng kwrwng thaio Twidu Sechua o kwnwi thaio chwng lukka misil khlaikha. Chini hasteni montri okra Doctor Manik Saha buni je statement bono selemung chwng janogwi chwng tini oro Ompini hoite chwng o message rina bagwi chwng tini oro lukka misil khlaikha. Kajei omo belaino durbhagyojonok je chini Tripura hasteo chwng chini nijini kok tamo script bai porinai, tamo script bai chwng swinai, obo sanmungno twi chini kunu odhikar kwrwikha. Kubuni borok, kubuni dophani borok se chwngno sasinai. Ani nogo, ani karaio ang tamo mui bai mai songwi chanai, abo ang nije songwi chanani odhikar kwrwikha. Kubuni dophani borok se ano phai phwrwngsinai, sasinai. Kajei omo belai kheno uanama singcha. And sobche uansukjaknai kok hwnkhe chini Bharatborshoni jotoni sai, I think, ang uansugo chini Tripura rajyoni je montri bokhorok je tongnai, Chief Minister, bono wngkhana jotoni sai Songbidanni kunu rules siya. Kajei Songbidan tamoni hin bo ta kicha bo study khaina nangnai, karon bo ekta guruttopurno post o tongo, ekta guruttopurno achukthai bo achukjak. Mukhyamantri means bo nijeso Songbidan. Kajei bo nije Songbidan siyawi se kaisa songbidanik achukthai achukjak. Bo sinani dorkar je ekta odhikar, jeta nini right to speak hinmani, right to education, o je shobdorok Songbidano rijak tongo, o Songbidano bo patao, bo article o swijak tongo, amtwirokno bo sinani dorkar. Kajei bo o jaga buni kunu dorkar kwrwi, buni kunu recommendation nangya je o jaga chwng tamo script bai chwng porasona khlainai. Kajei belaino mwnwi kothok bo hinwi mano, tabuk porjonto je BJP o je chwng nugwi tongmani borokni je netritwo, hoitoba anpar, yasi bothoma, hoitoba tok bukur khuknai, pun bukur khuknai, omo hai bebsa khainai, omo hai sara borokni tai kunu montritwo podo chwng nukya khu. Kajei belaino lachima singcha borokni je ei guruttopurno achukthaio omo hai tok bebsayi, pun bukur khugwi phalnai bebsayi, omo hai borok rokno je achurwi tonmani. Kajei chwng belai kheno selengmung phunugo, yapharo janogo je chini Ompi Tipra Motha kunu mote chwng achugwi siring tongmaya. Chini Tiprasani bobishyot, chini Tiprasani chererokni bobishyotno twi chwng omo hai khe siring siring tongmaya. Hambai.